Kannadig. Voilà. E, e Pariz, war listenn ar Republikaned, evit an urzh hag ar peoc'h, an tu kre a zo gant tud ar roue, an tu div, un radikal. Radikal pe sosialism, soñj e Karaez, unan kozh, e, medisin lavaret dezhañ, kemeret homañ al louzaouenn-mañ, unan da lakaat Drezignan oa. Hein? Louzaouenn Drezignan, hemañ zo radikal. Hag hemañ a lavar radikal pe sosialist, z'aio ket e rer ar c'homunist. voilà. Hag e 1877 eo kollet e gador gantañ e Pariz Aet e vije c'hoazh da glask mont di met gouestad ganti bremañ he doa lavaret e vaouez peogwir dimeziñ a raio ivez diwezhatoc'h endra ma oa er gambr en doa memestra lakaet votiñ div lezenn evit difenn ar vugale vihan a veze kaset da vagañ gant magerezed war ar maez kwa evit ma vijent maget mat memestra hag e difenn ar vugale a veze lakaet da labourat er mengleuzioù pe en uzinioù e labouradegoù kwa. A-raok dek vloaz e oa arabat lakaat anezho da labourat ouzhpenn c'hwec'h eur horolaj bemdez. A-raok dek vloaz, ha da c'houde 12 vloaz, arabat e vije ouzhpenn 12 eur bemdez. Cheñchet eo an traoù memestra hein. Hag an dra e oa dija dispar d'ar poent-se. Ya, ya. Hag a-enep an dud verv e kêr ivez kwa. E, difenn oa e bezañ mezv war, war estread war ar maez. Setu e vije echu e vuhez politikel e bloavezh 77. Hag e timezo neuze ivez da poent-se, hag abadenn ar veleien dreist-holl neuze a drenko un tammig bihan e, e, e vuhez, e vuhez d'an doktor Morvan, tost echu eo. Dre e vennozhioù republikan evel-just, radikal, sosialist, republikan, e save a-enep ar roue, ha tu ar roue, ha tout an noblañsoù bras a yoa da poent-se, le comte de Blois, Freppel hag all, an eskob. An impalaer a-enep ivez mouezhiadeg pobl pe hollvouezhiadeg em eus klasket eo ar ger evit lavaret plebiscite, an hollvouezhiadeg. C'hwi oui André? Ya? Bon, a-enep ar brezel, setu abadenn ar vered. Ha da poent-se eus bet beleien ha beleien ha personed a zo bet da vare da vare Morvan, Jean Calvez, hennezh oa da Blouenan. Jean-Marie Abgrall, Lambaol-Gwimilio, Jean-Marie Abgrall, a oa breur d'ur skrivagnerez vrezhonek Tintin Anna, peus ket soñj bezañ lennet traoù 'barzh Feiz ha Breizh gant Tintin Anna, skrivet istorioù brav, hein. He doa skrivet un istor eo an doktor Laenneg a zo e, e boltred, e, e, e skeudenn, e, e delwenn e Kemper, kichen an iliz-veur, hein, hag ar roue Granlon a zo war-laez etre an daou dour hag an drovezh. Emañ oa o pourmen hag e klevet unan bennak o poursal hag an doktor Laenneg o selloù hag edo diskennet ar roue Granlon diwar an tour e deu da gaout ar medisin hag emañ neuze selaouet anezhañ e gein hag e lavaret en ket kalz a dra aotrou roue ket en-dro d'ar gêr hag oa disavet en-dro etre an daou dour hag ar medisin oa en em roet da gousket. Setu istor Tintin Anna. Ha da c'houde-se korijoù pe korigoù ez a korijoù? Beleg a zo bet person amañ. Hag setu, Morvan en deus bet bear abalamour en deus bet skrivet ul lizher de giz ma lavar ur ger da elektourien va farrez peogwir on bet duet em eus c'hoant d'en em vennañ hag e teuan da rentañ kont deoc'h eus ar pezh am beus graet va-unan gant va c'hoñseil e-pad m'on bet maer. Hag e, da c'houde en deus kaset al lizher ivez da Feiz ha Breizh hag ar veleien da poent-se oa er Morvan all oa e penn Feiz ha Breizh oa Goulven Goulc'han Morvan da Lambaol non euh, Forest Landerne Forest Landerne hag hennezh oa da c'houde bet penn Morvan all c'hoazh e penn Feiz ha Breizh Biel Morvan Gabriel Morvan deus Plabenneg hag respont o deus graet da da Morvan gant ul levr bihan da ganaouenn an aotrou Morvan hag ur respont ger evit ger da d'ar medisin. Alors, kavout a ran an dre. Hag e vo echu da c'houde. Ar voterez e Lanniliz, e bloavezh 1871. An doktor, an doktor Morvan a skriv. En eleksionoù diwezhañ, evit mont da Gemper, ar veleien o deus graet kement warnon ma 'm eus kollet memes e parrez Lanniliz. Roet em eus va demision. Ar beleg neuze o respont. Pebezh brezhoneg saout, va demision! Er pagan en dije lavaret roet em eus va dilez. C'hwi, aotrou maer, a zo sammet a-walc'h o rankout chom e Pariz c'hwec'h pe seizh miz er bloaz. N'ho peus ket graet atav labour vat. Marc'had ho peus graet gant ar gostezenn all. Morvan, bezit dienkrez, aotrou person. N'ho pezo ket lec'h da gaout keuz ma'z an da Bariz. Va mouezh a vezo atav evit ar gwir hag ar feiz. Ar beleg, kollet ho peus an ti-kêr e 1871. Morvan, ar wech kentañ e oa din koll 13 all dre garantez evidon o deus roet o dilez. Ar beleg, Me 'gred e oan aet en ti-kêr war o lerc'h evel un torrad yer bihan da bourchou o mamm. Chomet e vijen e-barzh marteze ma ne dije ket ar gargozh klochek-re ha galvet flour. Morvan, ar goñsellerien gozh a zo kenvroiz tud Lanniliz. Ar beleg hag ar re a zo lakaet en o lec'h a bep bro int, aotrou, Job Kerandel hag Erengall, aotrou Kerdrel, Lilez, hag an deg all a zo divroidi Lanniliz? Gwir eo ne reont ket eveldoc'h-c'hwi, ne lakaont ket ar c'horn-boud da voudal hag an daboulin en-dro a-raok ober ervat bennak. Pegeit emañ ho tud dez'c'hwi, aotrou Morvan, o kozhañ e Lanniliz, ho tad-kozh pe ho tad-ku? N'int ket bet savet e-touez bezhin Gwiseni? Morvan, ma ne vezit ket a-unan gant ar veleien e leveront n'ho peus na feiz na relijion. Ar veleien a lavare o votiñ nann evit ar plebiscit e votit an dizurzh. Ar beleg, gaou o deus lavaret. Ker buan-se ho peus ankounac'heat ar feiz a zo bet hag a zo c'hoazh er vro? N'eo ket evit karantez ouzh Napoleon penn-abeg ar pezh a zo c'hoarvezet e Rom, met evit miret ouzh gwashoc'h. Ki skaotet, aotrou, en deus aon rak dour klouar. Ki skaotet en deus aon rak dour klouar. Skaotet a zo, kredenn deus evet dour zomm, dour berv, hag eo bet skaotet e deod. Morvan, o votiñ ya e roer d'an impalaer ar gwir da ober brezel eus e benn e-unan hep koñsultiñ den. Ar beleg, pebezh gaou! Morvan, ar veleien ne deont ket d'ar brezel, ni hag hor bugale eo a rank bale. Ar beleg, ho pugale c'hwi, aotrou? Me 'gave din ho mab henañ ne c'houie ket c'hoazh gwiskañ e zilhad e-unan? Ha c'hwi, peur ha pet gwech oc'h bet en tan? Gwir eo ar veleien ne deont ket d'ar brezel evit lazhañ tud, met evit sakramantiñ ar re glañv. Sakramantiñ zo reiñ ar gomunion da poent-se. Hag echu. Morvan, gwechall ar person a yoa maer ha person er barrez asambles. An dra zo bet pell gwir, hein. Beleg, e peseurt toull-dar eo bet an doktor o turiat evit difouchañ istorioù truilhok evel-se? Morvan, ar veleien, o micher sañset eo lakaat ar peoc'h da ren ha c'hwezh an tan evel er vegin. Petra eo vegin, ar vegin? Er c'hovel, quoi, hein? A laka an hanter eus ar barrez da sevel a-enep an hanter all. Ar veleien a laka an dud ignorant da votiñ evito. Ar veleien a ra gaou ouzh ar relijion en o ilizoù ne dlefent ket emell eus eleksionoù. Beleg, hag abalamour da beseurt sant, c'hwi hag ho mignoned a c'hello fistoulat, er mecher, er galouper poulloù a c'hello prenañ mouezhioù gant banneoù, hag er beleg war zigarez n'en deus un tamm mezher en soutanenn kwa, en-dro dezhañ ne c'hello ket reiñ un ali mat bennak d'ar barrizioniz? Morvan, lamit ho sae, na, lamit ho sae digant ar veleien, N'int nemet tud evel ar re all, ibil a-raok ha toull a-dre. N'eo ket den eus skrivet an dra, Tangi Malmanche eo. Evel ar re all. Hag ar beleg, ha ne ouie ket an dra-se c'hoazh, c'hwi eo, medisin. Ha c'hwi, ma vije lammet ho livitenn diganeoc'h, petra a vije kavet a-zignan? Abaoe m'oc'h aet da Bariz, poulzet ez eus divaskell deoc'h, aotrou Morvan. Savet ez eus plu ouzh ho tivesker. Hag all, hag e kendalc'h an emgann evel-se ganto war war al lizher. Setu an doktor Morvan goude-se neuze a, a zimezo hein, euh, gant ur vaouez eus, deus euh, Ploarzel. Hag e, e varvo memestra fin e vuhez a vo trist a-walc'h peogwir e vo sammet e.